Eins og þið sjáuð, þá ég hér með lið. Já, þetta alltaf lið hérna. Já. Síðan einn í hjarta, í hjartanu. Það Granit Saga. Hrikalótir. Já, þetta velkomin í var... Var Need Granit. Já, getur þetta sagt. Þetta svona reglur sem ég að... Þetta bara hérna, hei, ok. Sem ég að reyna að vinna með. En já, þetta liðið mitt. Þetta special gaurinn minn. Hann verður svona aðleikmaðurinn, hann fyrli og alltaf, ég breyti því en hann fyrli. Og síðan veljum við búninga, ég búin að velja búninga. Og allt liðið þarf að vera rare. Þessi ég má bekkurinn vera, því að það bara stilt ykkur bekk. Eins og sjáum hérna, það með þannig. En eins og sjáum hérna, ef ég skipti grönd út af, það sjáum við, hann Guardian, hann aðal leikmaðurinn. En já, nú fer ég í My Club og finn fer til Frakklands. Toulouse merkið og við ætlum að hafa þetta sem merkið okkar í War Need Granit. Svona, flott. Ok, þetta liðið. Já, búin alveg búninga, ekki bara hoppa í fyrsta leikinn. Það ég búin að hoppa. Það ég byrjaði smá hérna. War Class. Ég veit ekki hvernig liðið en ég verið að sé það bara. Já, halló, Dóri RG, já. Já, hann með okkur í einu liði, en já, hoppum beint í smá, það ekki að maður tekur einu liði. Já, ég valdi þennan, gula hjá Chelsea, og síðan ég með þennan, gula hjá Barcelona, hann, ég veit, ég snillingur. En mér veist þessi flottar ég, já ok, en hann bara með, skiptir engum málið, setjum bara hennar. Og já, það sjáum við, liðið á reyndar ekki vera svona, en það alltaf ok. Já, ok. Allt í lagi. Diamond Boy 1.0. Hann nýr hér, en afturlega. Today, the unpredictability of football from fat squad battles. I'm Martin Tyler and Alan Smith is with me. I think the rhythm can be a little stop start at times in this competition given the fact that there's always a lot of changes and the understanding between the teammates. They should be able to play on a wider front now, Alan, shouldn't they, with the signing of this winger? Yeah, they were a bit narrow, I thought, previously. So this will widen the pitch a bit. Should be a good addition. Já, hann var nummer 11, hann De La Feo. Já, ok, við erum nýtt að fara við lið. Samma það. Terrific entertainment on offer here, I'm sure, as the game gets underway. Fara í Legendary, nei, ég vil ekki tapa öllum leikunum, ég ekkert sérstakur. Nei, Well, you look at that formation, you could interpret it as being a little negative, especially if that holding midfielder in front of the back three doesn't venture. En ef ég vinn alla leikina, en ef ég að vinna alla leikina stórt, þá... Get the other party in Legendary.
Alexandro starts with Rafinha in the fullback positions. Must take the lead. Surely. Oh, surely. Okay, pull it. Já, og pull it. Hvað gerir pull it? Joe Martinho. Til varnar. Hlauftu. Ég svo lélegur vörnum. Menn ekki að hluta niður. X, það ekkert þægilegt. En, ú. Oh, they've shown him the inside. I think the cross is on. Patience is the name of the game at the moment. Able to cut that out with some sharp movement. Pressure to absorb high up the pitch. Okay, Saka. Granit Xhaka. Mr. N. Saka. De La Feu. Gian Moutinho. Aki, oh, lilla sem minn. Ég ætla ekki bara hún dagur, það skilja. En ég þetta Kagawa, oh, vel gett ból í. Delefeu. Á, Zíru. Zíru, nóndur. Ben Yedda. Oh my god. Tóiðsó. Pulisic. Rafinha. And he gives it back to it. Bravo er aftur þetta, ég var klætti og bravo, eitt af besti markmaður í heimi. Já, ja, mínum áti. Mathinho. Nei, taka. Ég gert enn við að tóli svo. Var það bennið þetta í maður? Nei. Well, this is what you call leading from the front. A strike from the skipper. Yeah, he's popped up at a very good moment there. So the first goal, it's 1-0. Hunter. Giroud. Gets his foot in there. And it takes a nick off the player. Alexandro, Delafeu. Lanzini. He not let big up, so. Surely. Giroud. Good work, really, to read the intention of the pass. And there was danger, but he's cleared it. Kagawa. Ben Yedda. Alexandro. Alexo. Delefeu. Gian Moutinho. Lanzini. Tolisso. Ben Yedda. German. Ben Yedda. Can find some space here on the flanks. Kagawa, back up at the moment. Aki. Gerard Delefeu. Delefeu. Lanzini. Hunter. He's put in a good cross. Ég ætla ekki að gera þetta. Það allt í lagi. Fokk. Ben Yedda. It's Kagawa. Tolisso. Ben Yedda. Kagawa. Alexandro. Ert alltaf með þetta. Gladio. It's his ball. Aki. Lanzini. Saka. John Stones. Ég ætla ekki að einhver nýjan leik. Leikurinn heitir Spilavíti. Bara byrjum við Spilavíti. Spilavíti virka þannig að maður spilar boltarum rosalega mikið. Þangað til að og markmiðið er að fá mark eða assist. Xhaka. Sure. John Stones. Granit Xhaka. Andre Schürrle. Xhaka. Vinni minn var mjög létt til að pirra það út af þessu. Gerard Delefeu. Giroud. Now Andre Schürrle. The shot's on! They blocked it then. After. Out of harm's way, out for a throw.
Lanzini. Xhaka. Delafield. Inni. That's a good hit. Very close. Jim Hunter. Yeah. Oh, got an ooh from the crowd, that one. Þetta verða spennandi seríur reyndar. Ég spái því því að the wider areas where they've got a winger waiting. Now Stambouli. Já, sá sem verið lélegastur í þessum leik. Ef ég tapa, þá verða sem er lélegastur í liðinu mínu. Hann verður settur á svona pressu. Stones. Og pressan virkar þannig að við spilum og þannig að næsti leikur verður að hann verður að hann ef taka fyrir á ef taka verður pressu ef hann fyrir ef þetta verður pressuleikur hans þá Hallugur, en þá þarf hann að annarkvæmt að skora, leggja upp eða að vera besti leikmaður á vellinu. Það þriðið besti leikmaður á vellinu. Einn af þreim bestu. Referee blows and we're off for the second half. Lið heitir enda Grinnmann, ég... Það allt í leið. Maybe just miskicked it a little bit there and pass goes straight to the opposition. Now Rafinha. Now Stambouli. Tolisso. Come on, Fernandinho. Rafinha. Get the ball. Moving away. Trying to find room for a shot maybe. And if or if hann nær ekki að standa sig í pressuleiknum. Strong challenge. Þá þarf ég að finna hann. The opposition defence have marshalled him expertly so far. No chances really for the lad. Gian Moutinho. Þá þarf ég að finna hann. Og finna ef hann á einu númer fjögur. Xhaka. Í svona Lanzini. Slot, þannig. Well, he's got the ball there in the defensive zone by reading the play very well. Þá, ég dabur. Well, they use the forward in these positions, dropping deep. Ah, hættu þessu. Okay! Rafinha. Úf, já, við getja með Jamadin. Ok, ég reyna að skemmtilegur. Giroud. Come on, Giroud. Þetta er líðlegt. Delafield, skamma. Ok, Aki. Delafield, Lanzini. Well, they're sitting off the opposition here. Moutinho, skjóttu. Oh, John Moutinho. Já, þá þarf ég að finna leik, þá þarf ég að finna hann og síðan fer ég að blasa inn hann. Nei, Giro, yes! Granit Xhaka með assist. Scorpion. En já, Fantastic football really to lead to a goal like that. Well, it was such a beautifully delivered corner that just felt it was going to end up with a goal. No, Já. En ef við tökum ekki hennum, þá fer enginn á pressu og við vendum saman lið. En síðan ef einhver tapar pressunni, einhver stendur sér ekki í pressu leiknum sínum, þá þegar ég setjum að tala frá okkur, ef við ekki nota hann aftur, ekki nema í næstu seríu eða eitthvað. John Stones. Og... And it's been an hour of very good football here. We've still got 30 more minutes to go and I'm sure we're going to enjoy that as well. Surely. Oh, time to get the cross now. Oh, Jesus. Well, it was considered controlled attacking play, but it's come to nothing in the end. Ef þá þarf ég að finna einhvern annan leikmann, ég má ekki ráða því. Gian Moutinho. Hunter. Whipped in from the wide area. Oh. That was a good crossing position, but not a good cross. Lanzini. Benítez. Saka kemur í pressuna. Saka vinnur boltann. Auðvitað. Lanzini. Lanzini. Gian Moutinho. Ja. Olivier Giroud. Now Fernandinho.
Ég hef spilað með þessu liður en Pulisic. Ég er ekki enda þetta er ekki búin að vinna neitt leik. Another possibility for a cross. En já, it's not really away, poor clearance. Já, Martinho. 20 okay. minutes of the 90 still to play. Saka. It's looking good this move. Read the intentions of the opposition there to make the interception. German. Christian Pulisic. On the move and able to cut out the pass. I'm going to clear him and Mille is here, so good. And Lanzini. Oh, he spotted the pass and cut it out. Lanzini. Good work from the referee. Play on as an advantage. That's his game, isn't it? Intercepting. Pulisic, Fernandinho, Rafinha, out, German, Kalundsson, færi við, Delafeo tilbúið, Delafeo tilbúið, nei, hann var ekki tilbúið, Bóli við inn er þetta, auðvitað, nei, yes, so close, oh my god, Tolisso, shot on, a real miscue here. Ég er nú stressað, sko. Síðustu myndina. Bóli, Saka, Jomutinho, aftur á Saka, Saka, fer með hann fram, og með sendingu á Tíru, á Hunter, með góða sendingu, á Sörle. Ég ætla að senda á Jomutinho. Bóli með þetta, Delafeo, Saka, Hunter. Well, this attack got a bit of menace to it. So let in. It's an excellent cross. Left foot warning me. Streets not nasty. Pulisic. Ben Yedder. Fernandinho. Granit Xhaka. Olivier Giroud. Lost the ball. Ooh, come on. Stampulli. Alexandro. Begging their team to get a goal. Sandro. Alexander. This is an interesting Aki. Attack. Aki, á. Inni, og. Burtu. Ó, ég þannig að skora það, einu skot. Nei, Hoppinu, þú fyrir ekki henni. 87. minni, ég ætla að reyna að vinna þetta. Ef ég vinna þetta, þá má ég nota peningin sem ég á. Og köpa með leikmann. That's gonna be a free kick. Is this going to end level, or are we going to get a winner in the closing minutes? Be tough for any team to lose this, but what a win it would be if there is a successful side. Goodness me, it was a real opportunity to set up a winning goal until the defender read his mind. Well, he was the last man standing between the striker and the goal, so how important was that interception? What's the keeper doing here? Yes. Played by the goalkeeper at full stretch. Okay, it's going to be the game. I'm going to win. Ekki inn í sínum. Here goes the corner. Bitman. Stoss Bitman. And that's dealt with the problem. Akkur Fernandinho að vinna í skallum þá. Ah, the ball. 90 minutes hasn't separated them. Okay. Who's going to be the fitter of these two teams as we go into extra time now? Delafeo. Þetta séri öðruglegt að taka langar tíma. Lanzini. Gæti verið. Gerard Delafeo. Takk kannski einn og eftir bara. Takk ég bara þannig leik. Ég ætla að taka eitt fólið. Delafeo. Time to get the ball in. They've defended with great organisation to get possession back after being under pressure for some time. Lanzini. They've got the ball back by that interception. What else? Stampulli. Guardado. Fernandinho. Pulisic. Pulisic. Now Fernandinho. Fernandinho. Now Rafinha. Rafinha. Christian Pulisic. Guardado.
Here's Fernandinho. Must take the lead. Yes. Great goalkeeper. Great save. Well, he's been so agile, this keeper. Okay, Alessandro, mighty. Corner played into the middle. Corner cute. The safe hands from the goalkeeper there. Not the most demanding save, but it had to be made. Yeah, easy though to take it a little easy, take you off the ball. Pulisic, well, guess. Pulisic, saw the look from the other player. Saw where the pass was going. Read it. Stones. That's very surely. Cut out by the defender. Got the opposition backpedaling a little bit. Gonna try one now. Wonderful bravo. Reflexes. Bravo. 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 And it's out for a corner. Corner swung in. It's come off the goalkeeper, still in play. Good defensive clearance there. Break quickly when they get possession. Gianmartino. Gianmartino. Hunter, Hunter, Hunter. Real chance. Yo! Yo! Alex! Nei, þetta Jim, þetta Jim. Jim Hunter! Yes, my man! He followed his instincts, he followed the my play. Boy! And then my he followed, Jim watching Hunter. The ball into the net. Yeah, lesson for any schoolboy. Just to make sure you follow shots in, that you're in that danger area. Off we go again, 2-1. Bit of space for him now out on the wing. Well, two more minutes to play, that of added time. Fernandinho here, they set it up well for the cross. Guardado shot off, got in the way. Oh, what a contest in the first period of extra time, second period to come. Nála halda sig út í fjör myndir Vonandi Benjadur, Morin, hvað Morin að gera? Ó, Stambúli næstu búin að gera það sama En Pulisic The Lord Or Saka, höfðingin sjálfur Gianmartino Hunter André Schürrle Lanzini, Gerard Deulofeu. They really working the opposition around with this passing. They can't get near it. No, they can't. They have to do a lot of chasing. They just wear them out. There's good progress with this attack. Yeah. Just read the intentions of Lance. The opposition there to make the interception. Looking to win it back. It's a brave effort, really, in amongst the players to get the header in, but off target, way off target. Yeah, not his best effort, that's for sure. Team winning, but the away team frustrated. Hello. Because it looks like there's a running down of the clock going on here. Yeah, there's a bit of gamesmanship going on, but you've got to expect that as they try and see out this lead that they've got. Gianmartino, 5 minutes now left in the second period of extra time. Saka. It's a terrific effort by the home side here. They've just kept their noses in front. They're going to need all the support they can get for that to continue to the and shoots! Very little time to go. Another goal would wrap it up. They're torn between going for goal from the corner or just running down the clock. But if they score, that'll guarantee victory. Put the corner in the middle. Giro! Giro! I think it would have been, and they might live to regret it.
Martin. After. 2 minutes left in the second half of extra time. Já, Andres Guardado. Here's Kagawa. Við megum ekki láta það varum mark. Það bara ultra. Ultra defending. And the verdict on added time is 2 minutes. Við megum ekki gefa. Put into the middle. It's a weak cross really, not getting past the first defender. It's a very good interception. Já, þetta er búið. Well, if only they played like this a bit earlier, they wouldn't be in this position. They're chasing the game. Yes! Yo! And the whistle has gone to bring the match finally to a halt after the extra period of play. Well, that sort of win is really satisfying because they had to give body and soul to get it. Yeah, it was a really close call, but a lot of those players produced the best out there and they deserve that win. Stoltur með þetta, ég stoltur með þetta. Oliver Giroud á 58. mínútu, jafnar og síðan númer 9, Jim Hunter, skora 104. mínútu. Bara lega okkar að segja þetta. Bara lega okkar að segja þetta. Ó, það munur svo litlu. Hæði. Granit Saga, maður leiksins. Já, ég var að fá eitthvað trófí. 567. Þannig að liðið verið að bara enda svona. 136. Nei, 1365. Ok, skal sýn ykkur mörkin. Nei, ok, þeir kom ekki til niður. En eigum við kannski að þið mér líta, ég ætla ekki að segja þetta. Þetta verður kannski eftir ef ég hef tíma. Ég er ekki líta. Ég tel upp á 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 og hér er bekkurinn. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ok, ég sá þetta ekki. Bara því. Gefum við brons. Það þetta bara ég. En vonandi komst í hingað upp fólum 1500. Og já, bara reyna komst hingað upp. Ég náði. En ég segi bara sjáumst. Vonandi sjáumst við eftir.